Abarikwera boona ab'omu nsi boona beshongore hamwe n'abo abaherize emirimo yabo. Ekitutanisa nabo n'ekyambu ky'okufa. Abamwe bakyambukire, abandi nitwa barikwera boona. Kwera ab'omu nsi boona beshongore hamwe n'abo abaherize emirimo yabo. Okay, okay, okay. Thank you, Courage. Basebo na banyabo, twaza kuzaara omuri oru n'orufu. Oru n'orufu, the leader of opposition is here, is a cool guy. President n'ahabw'ekyo harimu abakubagyendamu kushiisha obusingye. Yes. These guys are here seated comfortably bariyo nibashaasha. Hati ori nk'akasigazi kaija kati yenze gwani nga president atunde tumbavu. Go away. Yes. So twaza kutaho ebimuri ahabw'okuba nimutushanga naitwe tutoorobi. Hey. Ah, twaza kutaho ebimuri tuza kweshongora omu ah, Mr. Aba, the leader of opposition mwebale kujja ate ekibalese tukimanyi eh, kukungubagaza that's the right word yes naye orunyankore orumanyi mwebale kuza kutuzikiraho eh, walimu an unnecessary excitement but we shall contain it basebo twaza kutaho ebimuri Yes twaza kutaho ebimuri. Ogwo omuntu nanabagambira ou tukuziika ari international. President kuturamuha akazindaaro naza kubagamba obu yatandika kugamba nawe. Yes. Eh naza kugamba. Eh naza kugamba. Eh mwe naza kugamba of course. Mbwenu kanshabe Kandi ego imwe nimwe mwa nimumpangana. Noreeba nabapangire hati imwe nimumureeba gye. Hati imwe muhuname.